este pendejo y verga, siento que me va a dar mi madre, güey. ¿Y para qué te gastas el dinero? Te dije que no te fueras a tomar. No mames, güey, pues quería, güey, ¿qué querías? Y tan siquiera me hubieras invitado. No mames, güey, pues no estabas, güey. Verga. ¿Qué pedo, mi ¡Gaby, Gaby! Ñañez, Emanuel. Emanuel, ¿Se puede ayudar? ¿estás bien? ¿Se primeros auxilios? Estoy consciente. Checa si respira. Despejen el área, despejen el área. Respira. Llama una ambulancia. Llama una ambulancia. ¡Llama una ambulancia, por favor! ¡Auxilio, auxilio! ¡Mi compañero está inconsciente! ¡Traigan una ambulancia y un desfibrilador! Mi compañero está inconsciente, no respira. Hay que hablarle al 911. Bueno, Cruz Roja. Necesito una ambulancia, por favor. Sí, lo que pasa es que un alumno se desmayó inconscientemente, no sabe decir y le están dando la aquí por ejemplo de bachilleres. Ok, gracias. ABC 10, ABC 11, ABC 12. Respira, pero no tiene pulso. 5 presiones. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. 3 días después. 2000 años más tarde. 6 horas y media después, algunos centímetros más tarde, segundo día, tercer día.